produit la janniŋ m be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. Workers Union disappointed with massive pay rise proposal for Speaker and National Assembly members. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia dookuulaalu ti, i ye i ɲaakuyaa anduŋ i ko i jikilateeta, tumoo meŋ na faŋ, dipiteelu simfaata puru ka lafaaroo ke bankoo la ɲaatonkoo walla bankoo dipitee la ɲaatonkoo meŋ mu Speaker ti, aniŋ dipitee buŋ ɲaatoŋ walla dipitee moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu dipiteelu ti bankoo la bantabaa to. I ko i jikilateeta de. Anduŋ i be muŋ ne fo kaŋ meŋ mu Gambia dookuulaalu ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la gaynaakoolu walla kantaralaalu, i niŋ senelaalu senta ɲoo la Ɲaamina tundoo la, a sunta moo doolu la baramoo la meŋ ye a loŋ ko a seriousta baake. Muŋ ne dunta gaynaakoolu niŋ senelaalu teema, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la silandaa lafaata baake, border saatoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia niŋ Senegal teema, walla Gambia niŋ Casamance teema. Tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, i ko keloo meŋ be wo dulaa to ka munta, a be wajabita le koteke de. Moolu be muŋ ne fo kaŋ wo dulaa to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Bakau walla family doo meŋ ye a loŋ ko i be Bakau. I ko i be jaahaliriŋ baake, i la moo la meŋ ye a loŋ ko driver le mu a ti, taxi driver le mu, a yeemanta hani saayiŋ i maŋ a je noo, a kuwo ye itelu jikilatee de. I be muŋ ne fo kaŋ a la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la ko UDP, i ɲanta tu la Darboe la kuwo to de, jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la senelaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Central River Region, i ye kumandoo ke President Adama Barrow la ko a la mansakundaa i si depansoo ke baake, Jahal Pacharr rice field walla maali kunkuŋolu minnu bi jee, i si depansoo ke jee de, puru Gambia si a faŋ tara ɲaameŋ siimaŋo la. I ye muŋ niŋ muŋ ne fo president ye, biriŋ a be jaamu kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la dipiteelu mennu be Fooɲi, i ye i la kumandiroo kutakutayandi koteke mansakundaa ye. Ko de Senegal soojaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Fooɲi, i ye i bondi jee meŋ tariyaata de. Dipiteelu diyaamuta, i be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la President Adama Barrow, a ko a la NPP patiyo, a bi jaŋ ne puru ka tu jaŋ de. Tumoo meŋ na a ye kumandoo ke oppositionolu la, ko i si i yaakaa a la patiyo la. A ye wo fo mintoo le, muŋ ne mu presidento la daliiloo ti, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ Upper River Region meŋ ye a loŋ ko wo le mu Basse tundoo kaŋ ti, daameŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a tententa a la banku bee murumuruŋo la, ate wo maafaŋo ɲiŋ na. Ɲiŋ naata naŋ ne kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko sabatilaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Basse aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le ka birijoo ɲiŋ kuntu ka taa Wulli maafaŋo la. I keta moolu ti sakontuma driverolu i maŋ kontaani. Tumoo meŋ na i ye a fo i ko saayiŋ birijoo ɲiŋ niŋ a tara i be a sele la, i maarii mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i be kodoo le joo la. President Adama Barrow, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye meetingo ke wo maafaŋo ɲiŋ na. A kummata ɲiŋ joori kuwo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ birijoo ɲiŋ na karoo la. Foroyaa la kibaari taalaa meŋ mu Lamin Fati ti, a be Basse, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. Lamin, i be live King FM Radio 94.7. A baraka baake. Very good. Ka munta President Adama Barrow, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye meetingo ke Wulli maafaŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le keta kunuŋ ɲolu to, ɲiŋ lookuŋo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono. Specifically, President Barrow ye meetingo ke saatee jumaa le to, aniŋ a ye muŋ ne fanaŋ je? Well, whole URR, komi a ye meeting ke dulaa saba le, foloo foloo wo mu cammo le ti tuma na, kunuŋ koolaa ye meeting ke wo to, aniŋ a faŋo ye a mankamaŋ daa ye meeting ke. Kunuŋ dimaasoo le a cross ka naa northern side, wo le mu Wulli niŋ Sandu, aniŋ Wulli Kuyola niŋ Sandu. Meeting kiliŋ to, meŋ ye a loŋ keta Kolibantang ne Wulli. Okay. So, a ka munta ɲiŋ naata naŋ ne, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko driverolu niŋ taa niŋ naalaalu mennu be wo maafaŋo ɲiŋ na, birijoo ɲiŋ to i ko kodoo le ɲanta ka joo jee, wala motoolu mennu ka bori jee, niŋ i be birijoo ɲiŋ sele la, saayiŋ i be kodoo le joo la. Ɲiŋ President Adama Barrow, ate ye muŋ ne fo ɲiŋ kodi joo kuwo to, kabiriŋ a be diyaamu la jamaa ye meŋ maabee ite la meeting dulaa to? Diyaamoo siyaata baake birijoo ɲiŋ na kuwo la, comme kamera ɲiŋ no kuŋ tiŋ o performanto. Lamin, i la networkoo ɲiŋ maŋ sabati baake de. I be daameŋ niŋ i maŋ jiijaata domandiŋ ke, maybe n si i moyi. Ok, ok. Kamoy. Hello? M be i moyi kaŋ ne, bari networkoo maŋ seneyaa. Networkoo maŋ seneyaa baake. Haa, m be i moyi kaŋ ne, sir. A ka munta Lamin Fati, meŋ mu foroyaa la kibaari taalaa ti meŋ be Upper River Region, m be diyaamu kaŋ wo le, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ President Adama Barrow a la kuma diyaamoolu la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo meŋ be dendiŋ kodoo la kuwo la meŋ ka joo wo birijoo ɲiŋ to. Lamin Fati, niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono koteke ka a ɲininkaa president ye muŋ ne fo nuŋ wo karoo ɲiŋ na, aniŋ moolu mennu be wuli aniŋ driverolu, i be muŋ ne fo kaŋ birijoo ɲiŋ na kuwo la. Koteke ŋa a soto le. Hello, Lamin. Hello. Yeah, saayiŋ m be i moyi kaŋ ne. Ok. Komi i ye a fo ɲaameŋ, i ye ɲininkaroo ke meŋ na birijoo la karoo la. N ka kumoo meŋ fo nuŋ jee, wo le mu komi, ko ɲiŋ a diyaamoo siyaata le, biriŋ lookuŋ kiliŋ fo komanto, ɲiŋ tarifoo londi, daamiŋ ye a loŋ ko motoolu ɲanta jooroo ke la ɲiŋ jee. Bari wo kuwo maŋ naa driverolu kontaani baake kuwo ɲiŋ na. So, a ye a ke driverolu, i naata i balaŋ ka sele birijoo ɲiŋ kaŋ. Saayiŋ i ye i fansuŋ siloo bondi, siloo meŋ ye a loŋ ko a ka duŋ birijoo le koto la, ka naa loo baadaa la. Saayiŋ i muruta i la garage foloo to baadaa la. So, wo le be taama kaŋ nuŋ saayiŋ teŋ. So, waatoo meŋ na niŋ driverolu kaccaata, i ye ɲiŋ ne fo komi ko jooroo ɲiŋ wo terente itelu la le. Because wo maŋ fo itelu ye, i nene maŋ a fo itelu ye, i ye meŋ fo itelu ye, wo le mu a be ke la free. So, i naata tarifoo londi, tarifoo meŋ ye a loŋ ko a koleyaata. Yoo, wo kumoo be taa kaŋ, bari kunuŋ biriŋ President Barrow be diyaamu, biriŋ a be diyaamu kaŋ kunuŋ, ate ye jaabiroo ke kuwo ɲiŋ na, janniŋ ate be jaabiroo ke la, minister meŋ ye a loŋ ko Minister Ibrahima. Lamin, m buka i moyi de. Voilà. A ka munta m duŋ ŋa a bula ɲaato domandiŋ Lamin ba, ŋa a kumandi kibaaroo ɲiŋ kono. Meŋ fo kaŋ is very interesting. Janniŋ m be Lamin soto la, networkoo maŋ tara korekiriŋ baake Basse tundoo la. Ŋa duŋ, ŋa muru n na studio kono jaŋ, ŋa kibaari kayitoolu cika, ŋa wolu dii ali la, m be a daamuta la Point newspaper la, daameŋ to ye a loŋ ko i ko dipitee luuloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Fooɲi, West Coast Region, i ye kumandiroo ke mansakundaa la ko meŋ tariyaata, i si Senegal soojaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Kanilai aniŋ Bwiam, i ye i bondi Fooɲi kono, i ye a yitandi kibaaroolu to. Biriŋ itelu be diyaamu la, i ko i lafita mansakundaa meŋ tariyaata a kana mee, i ye Senegal soojaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ tundoo la, i ye i bondi jaŋ, a ye a yitandi kibaaroolu to. The government has never been serious about the issue of Fooɲi. Ko mansakundaa nene maŋ serious walla i nene maŋ soobeeyaa Fooɲi la kuwo la, anduŋ ntelu fanaŋ mu banku diŋolu le ti. Ntelu fanaŋ ka n na ɲaamoo joo le, ntelu fanaŋ ye ɲantoo soto le puru ka ntelu fanaŋ tanka. Dipitee meŋ be Fooɲi kansala, Alimami Gibba, a ye a fo, anduŋ biriŋ a be diyaamu la, a be diyaamu kaŋ dipitee luuloo bee le too la. Point newspaper ko i ye audio ɲiŋ soto, Alimami be diyaamu kaŋ daameŋ, i ye a yitandi kibaaroolu to. We have the right as that man from Mankamang Kunda. Ŋa ɲantoo soto le ko kewo meŋ be Mankamang Kunda, a ye ɲantoo meŋ soto. Ŋa ɲantoo soto le ko kewo meŋ be Banjul, a ye ɲantoo meŋ soto. Ŋa ɲantoo soto le ko kewo meŋ be Serekunda, a ye ɲantoo meŋ soto. Woto, ntelu fanaŋ ɲanta, ŋa ɲanta kiliŋo meŋ soto, walla wolu ye ɲantoo meŋ soto puru ka tanka. Ntelu fanaŋ ye wo ɲanta kiliŋo soto puru ka tanka. Ŋa ɲantoo soto ko walla moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Jarra Soma, wolu be tankariŋ ɲaameŋ. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be URR be tankariŋ ɲaameŋ. Ntelu Fooɲinkoolu fanaŋ ɲanta tanka la wo le ɲaama, Alimami Gibba ye a yitandi. Since the change of government in 2016, it has brought mayhem to us. Biriŋ mansakundaa falinta 2016 saŋo kono, a ye bataa aniŋ mantooroo dammaa le laa ntelu kaŋ. Ntelu moolu meŋ ye a loŋ ko ntelu le be Fooɲi, i ka ntelu le arrest, i ka ntelu le detain. Ntelu moolu meŋ ye a loŋ ko ntelu le be Fooɲi, i ka ntelu kumoo fayi ntelu le kaŋ. Ntelu moolu meŋ ye a loŋ ko ntelu le be Fooɲi, i ka ntelu le torture walla i ka ntelu le yankankati. Ntelu moolu meŋ ye a loŋ ko ntelu le be Fooɲi, ntelu le moolu meŋ ye a loŋ ko n na dindiŋolu buka taa karambuŋo to fo kari saba walla meŋ siyaata a ti, ɲiŋ bee ka ke Fooɲi tundoolu la jaŋ, Alimami Gibba ye a yitandi. We are asking the government to stop this barbaric attitude. M be kumandoo ke kaŋ mansakundaa la, ko ɲiŋ jikantayaa walla keɲantayaa, i ye a daŋ meŋ be ke kaŋ ntelu la ɲiŋ tundoo la, Alimami Gibba ye a yitandi. Hani saayiŋ Gibba le be diyaamu kaŋ de, a ko Fooɲi is part of government, Gambia. A ko Fooɲi fanaŋ be Gambia le kono, woto Fooɲi la tenkuŋ, wo mu Gambia la tenkuŋo le ti, a ye a yitandi kibaaroolu to. President Barrow should know that as head of state, a ko President Barrow ɲanta a loŋ na le de, ko ɲaatonkoo de, ɲiŋ mu i la ɲantoo le ti, puru i kana kuwolu ke politikoo la karoo la, meŋ be dendiŋ banku diŋolu la tankoo la, kana wo ke samba politikoo la karoo la de, banku diŋolu la tankoo, wo mu ite la mansakundaa la ɲantoo le ti, Alimami Gibba ye a yitandi. The government has never condemned the issue happening in Fooɲi. A ko mansakundaa nene maŋ i ɲaakuyaa walla i nene maŋ a bayi kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke Fooɲi. I nene maŋ kuma fintindi, meŋ ye a loŋ ko kuu jawoolu mennu be ke kaŋ Fooɲi, puru i ye a baŋ, walla i ye a kuwo bayi. I niŋ mansakundaa nene maŋ wo loodulaa taa Fooɲi la kuwo to, a ye a yitandi. We are bordered by Senegal. Ntelu niŋ Senegal le naaniita, wo maŋ ɲaŋ na a tinna ntelu ye tara silandaa kono Fooɲi jaŋ. Wo maŋ ɲaŋ na a tinna ntelu la baluwo aniŋ n na baluuɲaa, a ye tara datewo kono Fooɲi jaŋ. More so, the Senegalese would shoot us. A soko Senegaloolu si n taa ka moolu bula moolu buŋ kidoo la, a tara kese Mambo Jaba to jee, Alimami Gibba ye a yitandi. We are asking the government of President Barrow to take security very seriously. M be kumandiroo ke kaŋ President Adama Barrow la mansakundaa la, ko tankoo la kuwo i si a taa soobeeyaa la de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ regiono meŋ be ko Foni, ntelu fanaŋ na tankoo ɲanta le Soko Mansakundaa la karoo la a yitandi. We are Foninkas and we will remain as Foninkas. Ntelu mu Foninkoolu le ti, anduŋ m be tu la Foninkayaa le to, wo nene te faliŋ na, Almaami Jiibee ye a yitandi. Ntelu be n na naamoo joo kaŋ ne, anduŋ ɲiŋ naama kiliŋo, ntelu ka salary joo wolu la, meŋ mu minister ti, n ka i joo wolu la, n ka President Barrow faŋo joo wolu la, ntelu bee be naama kaninaa le kono, Foni Kansala la député ye a yitandi. We stand for our right. Niŋ ye a tara jaŋ ntelu be looriŋ n na ɲantoo pour ka a kele, ntelu i si n muta, i ye n jankaŋ kati, i ye n kumoo kaŋolu fayi n kaŋ, niŋ n ko m be n na ɲantoo kele la, wo fanaŋ ka ke kasoo le ti, Foninkoolu be a fo kaŋ. We are people of peace and we will follow the law. Ntelu mu kayira moolu le ti, anduŋ m be luwaa nooma le ko luwaa daŋ a ka nooma ɲaameŋ. Wo kamma la, ntelu de, niŋ feeroolu bi naa kaŋ ne de, meŋ ye a loŋ ko feeroo ɲiŋ, a te duniyaa kumpa la, niŋ n pareeta feeroolu ɲiŋ na, Almaami Jiibee ye a yitandi. We want to send a message to the government. N lafita ɲiŋ kiilaa kili la mansakundaa ma le de. President Adama Barrow si a loŋ ko a ye Foni la kuwo taa soobeeyaa kono de, a kana tuluŋ Foni la. Enough is enough and we will not condone any form of bullying. A kaaɲanta le saa, a kaaɲanta. N te kumakaŋ jawoolu walla ɲiŋ kuu jawoolu mennu ka fayi n kaŋ teŋ, n te continuer la ka wo taa de, a ye a yitandi. A ko de, ɲiŋ dindiŋolu mennu be Foni, baalu mennu be Foni, mamoolu mennu be Foni, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu lanjuurutoolu ti mennu be Foni, aniŋ kewolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Foni, dindiŋ keebaa musu kafu kee, mennu bee be Foni, n te soŋ na ɲiŋ ye continuer koteke de, a ye a yitandi. Foni ka bo Buloku ka taa fo Kallaji, m be bataariŋ de, anduŋ politikoo la karoo la, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲaŋ na kuwolu juubee la politikoo la karoo la, a ye a yitandi. We are not talking about politics. Ntelu maŋ tara diyaamu kaŋ politikoo la de, m be diyaamu kaŋ meŋ na wo le mu tankoo ti, meŋ mu security ti, a ye a yitandi. Barrow should understand and tell his counterpart. President Barrow ɲanta ɲiŋ loŋ na le, anduŋ a ye a fo a kafuɲoo ye, meŋ ye a loŋ ko wolu be Senegal ko de, ɲiŋ border saatoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Senegal niŋ Casamance teema, i la tankoo fanaŋ ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la mansakundaa kaŋ dunoo le ti, Almaami Jiibee ye a yitandi. We want the government to take action or we will take action. Mansakundaa, m be i kumandi la, i ye simfaa taa de, niŋ i maŋ simfaa taa, ntelu be simfaa taa la le de n faŋ ye, a ye a yitandi kumakaŋo to. Foni people are disciplined and obedient. A ko Foninkoolu, i kuluuta le, anduŋ i ka luwaa, i ka wo le nooma waatoo bee la. Anduŋ ntelu be wo luwaa, m be continuer la ka wo le nooma, aniŋ luwaa la tankoo bankoo kaŋ jaŋ. Bari n te soŋ na fanaŋ, ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ntelu kaŋ Foni jaŋ, wolu ye continuer de. Honorable, walla Almaami Jiibaa, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Kansala député ti, a ko a be diyaamu kaŋ Foni députélu bee le tooyaa la, biriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋo fintindi, Point newspaper ye a safee. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Bakau family worried about missing taxi driver. Standard wo le ye a safee, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na ko dimbaayaa moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu le be Bakau. I keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i baadiŋo, i ko taxi le be a bulu, a ka wo le borondi. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a yeemanta. Kabiriŋ arijuma luŋo a niŋ a la motoo hani fo saayiŋ, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ muru naŋ suwo kono, i ye a yitandi. I ko a la dimbaayaalu be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko kewo ɲiŋ a too mu meŋ ti wo le Umar Sonko. A bota daameŋ wo le Bakau Kacikali. I ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a yeemanta kabiriŋ arijuma luŋo. Anduŋ hani saayiŋ i maŋ kibaari soto a la kuwo to, i ye a yitandi. I ko moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a fintita, niŋ a meeta saatewo kono suutoo talaŋ 11, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a buka tambi wo la, a ka seyi naŋ suwo kono le, i ye a yitandi. Bari i ko arijuma luŋo, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a fintita soomandaa, hani fo saayiŋ i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ a kalaŋo loŋ, anduŋ i maŋ a moyi fanaŋ, i ye a yitandi. I ko a kuwo ɲiŋ a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye i jaahali baake, anduŋ fanaŋ i be moolu kumandi la ka a fo i ko de motoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le fintita suwo kono, wo la number plate o mu meŋ ti wo le BJL 6875, wo le 6875, wo le motoo ɲiŋ na number plate o ɲiŋ ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ niŋ meŋ ɲaa ye wo je, police station o meŋ sutiyaata i la, i si a kuwo ɲiŋ kalaame jee, i ye a fo. I ko wo ɲaama faŋ niŋ a tara nuŋ ko fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a kalaŋo loŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a la dimbaayaa moolu, i si soto noo telephone number meŋ na, wo le mu 3594932, 3594932, wo number ɲiŋ kumandi. A la dimbaayaa moolu keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be jaahaliriŋ a la kuwo la baake. Fondinkewo ɲiŋ too mu meŋ ti, wo le Umar Sonko ti, i ko a niŋ motoo le fintita, taxi driver le mu a ti, a ka bori traffic light turntable, wo maafeŋo ɲiŋ na a ka bori wo le to. Bari kabiriŋ arijuma luŋo a bota suwo kono, i ko hani fo saayiŋ a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ muru naŋ. I ko hani fo saayiŋ a maŋ muru naŋ, niŋ meŋ ye a je doroŋ i se wo nombalu kumandi meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo a ye teŋ. Ŋa continue kibaaroolu la, a ka munta moolu meŋ ye a loŋ ko walla korodaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Abuko Central Bakunda, a ka munta i wulita niitooroo kono tumoo meŋ na dimbaa bota wo korodaa kono jee, a naata feŋolu bee maa la wo dulaa to, kibaari taalaa ye a yitandi. Biriŋ i be diyaamu la King FM ye, meŋ ye a loŋ ko i futata jee pour ka a juubee dimbaa la kasaaroo a ye meŋ ke jee. I ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ keta niikuyaa baa ti tumoo meŋ na dimbaa bota meŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ muŋ ne faŋ mu sababoo ti jee. A naata ke feŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a wajibita buŋ kono jee, feŋ maŋ finti wo buŋ kono i ye a yitandi. Bii itelu be diyaamu la, i ko feete fatoolu mennu bi jee, kodoolu mennu bi jee, aniŋ i la domoroolu, dimbaa keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye a bee mala, bari biriŋ a be diyaamu la kibaari taalaa ye, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Awa Bah ti, a ye a fo faŋ, a ko itelu saayiŋ teŋ faŋ a keta i bulu koleyaa kuu baa ti, baluwo la karoo la, anduŋ laa dulaa faŋ meŋ mu tara dulaa ti, a koleyaata i bulu bari dimbaa ɲiŋ biriŋ a fintita, i maŋ feŋ tu jee walla a maŋ feŋ tu buŋ kono, miŋ ye a loŋ ko a ye a bee mala le. Bari i maŋ ɲina siiɲoolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita teremoo kono puru ka i maakoyi, i ye a fo faŋ, i ko siiɲoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Abuko Central, miŋ ye a loŋ ko i ye i buloo kafu i ma, Ala la maakoyiroo to, wo naata faŋ, i naata maakoyiroo baa le i kaŋ, puru ka dimbaa ɲiŋ ka a fo a ye a tara faŋ a la waajiboo maŋ tambi ko a ye meŋ tiɲaa, miŋ ye a loŋ ko a ye wo le tiɲaa. N futata jee miŋ ye a loŋ ko King FM niŋ kibaari, walla niŋ moolu diyaamuta, miŋ ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto, n si i lamoyi i ye meŋ fo kibaari taalaa ye. Interview soto ka a ɲininkaa dimbaa ɲiŋ bota ɲaameŋ. N baariŋ musoo, ite tondiŋ? Awa Bah. Awa Bah. Awa Bah. Awa. Ɲiŋ dimbaa muŋ tuma la a bota, aniŋ a ye muŋ ne muŋ ne tiɲaa jaŋ? Dimbaa ɲiŋ bota ɲaameŋ, ntolu be siiriŋ banta le. Dindiŋo a baariŋ baa ye a ke, a ko a ye taa jiyo bii n ye baa maa la buŋ kono. A naata naŋ ka jiyo bii aniŋ wuuroo, a fintita a ko n na dimbaa fele buŋ kono. Nte dunta naŋ ŋa a je dulaalu bee mutata, fo matalaalu bee mutata, niŋ wuuroo ŋa bundaa tapi. N fintita siloo kaŋ. N wuurita, moolu naata naŋ ka dimbaa faa wo ɲaama. Ŋa a je le a ye buŋo bee mala, siiliŋolu bee malata. Kori a maŋ tiɲaari baa ke, a ye muŋ niŋ muŋ ne tiɲaa? Tiɲaaroo keta le, baawo feŋ maŋ finti. Wandi karafa kodoo fo be n buloo kono ne, 18,000 dollars. Wo fanaŋ tiɲaata. Haa, aniŋ wandi 1,500 wo, aniŋ faŋo la fiiri kodoolu. Jee fanaŋ la 5,000 wo, wo ye a tara wo be matalaa koto. Aniŋ siti faanoolu, feŋ maŋ tu jee, buŋ kono feŋolu, firijoolu, aniŋ maani booti fula, wolu bee be jani buŋ kono jani. Feŋ maŋ tu buŋ kono daal. Buŋ kono feŋolu bee le tiɲaata, hani feŋ wo le maŋ tu buŋ kono. Biriŋ a siti faani, fo niŋ a maŋ ke ŋa meŋ duŋ, a ye meŋ tara moolu la, wo dammaŋ ne, hani feŋ a ti jee. Wo tiɲaaroo warata baake, saayiŋ ite niŋ dimbaa, ali be ke kaŋ ɲaadii le? Bari dimbaa niŋ a ye feŋo muta, walla a ye i la dulaa bee jani, i ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko hani dunfeŋo ka koleyaa i bulu. Ite be wo ke kaŋ ɲaadii? Fo koleyaa, baawo n ka laa peroŋ koto le, hani laa dulaa ti jee. Anduŋ baluwo fanaŋ ye a koleyandi le. Kaatu maani boto fuloolu bee janita dimbaa, anduŋ suutiyo faata le a maŋ meŋ. Suutiyo banta, a maŋ hani kari naanoo sii faŋ, n na meeroo maŋ hani tikoo landi faŋ foloo, a koleyaata baake le. I be muŋ ne fo la moolu ye? N be deemaa ɲinoo la, moo moo si moolu deemaa noo, n be maakoyi ɲinoo la, kaatu tiɲaaroo wo keta le. Feŋ maŋ soto, n be misilimoolu bee daani la, moo moo meŋ ye a loŋ ko i si futa noo moolu ma. I be moolu deemaa noo la, ɲaa wo ɲaa i ye moolu deemaa. Kaatu koleyaa be keriŋ ne, n na suutiyo banta le, a maŋ meŋ, a maŋ hani kari naanoo sii faŋ foloo. N na suutiyo banta le, a maŋ meŋ, a maŋ hari kari naanoo sii foloo, meŋ ye a loŋ ko wo le dimbaa bota wo le to, Abuko Central Bakunda. Niŋ meŋ ye a loŋ ko i lafita maakoyiri ke la, walla ite mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i lafita buloo kafu la i ma ka i maakoyi baluwo la aniŋ kuu koteŋolu. I si i kumandi nomba la 325 1916, 325 1916, wo le mu i la nomba ti. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, UDP should stick with Darboe. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper ko UDP, miŋ ye a loŋ ko wo le United Democratic Party ti, i la kanuntewo miŋ ye a loŋ ko a ka i faasaa Mamadou Sabally, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a fo ko opposition United Democratic Party miŋ ye a loŋ ko wo le UDP ti, ɲanta ka i tuloo faa kumandiroolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ ko Ousainou Darboe, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲanta ka jenke kara la le ka moolu fuu pour wo le ye ke flag bearer, wo le ye ke party ɲiŋ nambiroo ti, niŋ karte fo ka naa bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ naata naŋ ne kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate be diyaamu kaŋ kumoo doo la, meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko wo be dendiŋ ŋunuŋunoo doo la, meŋ be fo kaŋ ka a fo de UDP la kuntiyo meŋ mu Ousainou Darboe ti, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko feeroolu be laariŋ pour ate si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si jii a ye moo doolu fuu, i ye a yitandi. I ko a be diyaamu kaŋ UDP la rally to, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Brusubi. I ko a ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ko de Ousainou Darboe, meŋ ye a loŋ ko wo le UDP la kuntiyo ti, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka tu a la palaasoo to le. Anduŋ party ɲiŋ ɲanta ka ate le ke i la flag bearer ti, wo le la mbiroo ti 2026 karte fo meŋ be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko sika maŋ tara jee, Honorable Ousainou Darboe, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le si siloo tilandi noo, anduŋ fanaŋ ate le UDP la moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta moo saafo, meŋ ye a loŋ ko faŋ a si karte fayoo gaɲee, niŋ a tara nuŋ ko a keta ɲiŋ karte fayi naa la bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. A ko wo bee ɲaama a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko feŋ maŋ tara jee, walla a la loo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ka a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a la jenkoo kara la, ka a fo ate ye bo jee moo doo ye sii, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa party ɲiŋ maakoyi la, i ko a ye a fo Standard ye. A be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko all party supporters, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le mu UDP la kanuntewolu ti, ɲanta ka i tuloo faa moolu la kumoo la, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le maŋ lafi party ɲiŋ na, ka a fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka Ousainou Darboe jenkendi kara la le. Bari bayiri ate le ye a saabu UDP maŋ tara ka karti fayoo gaɲee bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko ŋa a miira de moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be wolu neenee kaŋ ne puru ka a je ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta mennu maŋ lafi parti ɲiŋ na, ka a fo i ye ko de Ousainou Darboe le mu daliiloo ti, wo le ye a saabu UDP maŋ karti fayoo gaɲee, a ye a yitandi. Wo ɲaama ali a bondi jee, ali ye moo naa fee meŋ mu fondinkewo ti, a ye a yitandi. Niŋ wo keta doroŋ ntelu be ali faasaa la le, Mamadou Sabally be a fo kaŋ. A ko kumoo maŋ ke tooɲaa ti de. Bayiri niŋ i ye a jiibee, mennu ye a loŋ ko wolu le ka wo fo, hani Ousainou Darboe maŋ tara jee, fondinkewo naata naa, ɲinnu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ taa faasaa la, a ye a yitandi. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ye UDP kanu, anduŋ fanaŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be parti ɲiŋ kono, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i laata meŋ na, wo le Mister Darboe ti meŋ mu UDP la kuntiyo ti, hani bii puru a ye tenteŋ a kuntonkayaa la wo parti ɲiŋ to meŋ mu UDP ti, a ye a yitandi. Sabally be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Mister Darboe a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko sika maŋ tara jee, ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a darijata bankoo ɲiŋ kaŋ hani bii, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye a kanu bankoo ɲiŋ kaŋ baake, bayiri i ye a je ko ate le ka moolu kafundi ɲoo ma, a buka moo talaa, a ye a yitandi. A ko m be a seyinkaŋ na koteke, UDP suulata Ousainou Darboe le la bii ka tambi luŋolu bee la, anduŋ wo ɲaama faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ka a fo de keebaa le mu a ti, a ka wo maŋ ɲaŋ ka a tinna ka a fo a be foɲo la a la palaasoo to, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee wo keebaa ɲiŋ, meŋ mu UDP la kuntiyo ti, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a si foɲo noo a la palaasoo to, a ye taa, a ye tenteŋ a la baluwo la, a ye a yitandi. Bari tumoo bee la, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko too kendeyaa a lafita ka wo le tu kooma. Wo le ye a saabu a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka tulaa fo la. Nte taa maŋ ke UDP ti. Moolu le nte tomboŋ, i ye n karafa UDP la. Wo ɲaama wo moolu ɲiŋ, a ka munta i la juloo le be n na. Tumoo bee le ka tenteŋ keloo la, fo janniŋ n lafita meŋ na m be a soto la, Sabally be a yitandi. A ko this is not the right time for him to resign. Saayiŋ maŋ ke waati ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko a hawulamaayaata puru UDP la kuntiyo meŋ mu Ousainou Darboe ti, puru a ye foɲo a la palaasoo to, Mamadou Sabally ye a yitandi. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee i be a fo la, moolu ka meŋ fo wo le, Darboe mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a keebaayaata le, i ɲanta ka fondinkewo le ke a la palaasoo to, a ye a yitandi. Bari a ko wo bee ɲaama faŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Darboe be finti la 2016, a niŋ soojaroolu be ɲaatiliŋ na ɲoo la, a ko wo tumoo ɲiŋ na fondinkewolu le, Sabally be ɲininkaaroo la de, a ye a yitandi. They said he is old. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko keebaa le mu a ti. Bari United States, miŋ ye a loŋ ko wo le America bankoo ti, i la president meŋ mu President Joe Biden ti, wo le siyaata Ousainou Darboe ti, anduŋ a be presidentyaa la wo bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu America ti, a ye a yitandi. A ko why should he not rule this country? Muŋ ne ye a saabu Darboe maŋ taa bankoo mara la, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee a maŋ mee baake, Malaysia keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye prime minister tomboŋ i la bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo siyo be sanji 75, anduŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ke la prime minister ti, fo wo le siyaata Ousainou Darboe ti. Naa Mamadou Sabally be ɲininkaaroo la. Why should Darboe not be president in this country? Muŋ ne ye a saabu Ousainou Darboe a maŋ taa ke la president ti ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. Those who are saying Darboe cannot be president in this country, mennu ye a loŋ ko wolu le be a fo kaŋ ko Darboe maŋ taa ke la president ti ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, m be a moyi kaŋ a be a fo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu President Adama Barrow ti, kabiriŋ a be a la banku bee murumuruŋo la, ko niŋ ate bota makaamoo ɲiŋ to, walla niŋ ate la presidentyaa wuccoo banta, meŋ be see la ate noo to, wo be ke la fondinkewo le ti, anduŋ ate le faŋo be siyaa la wo ti, a ye a yitandi. A ko m be a fo la, Ousainou Darboe wo le be muru la ke la President Adama Barrow noo to, niŋ a bota jee a maŋ ke fondinkewo ti, Mamadou Sabally be a yitandi. He urged UDP supporters to put their trust in UDP. A ye UDP kanuntewolu kumandi ko i ye i la jikoo tu UDP kaŋ, anduŋ faŋ i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a jiibee, UDP le mu political party ti ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ si bankoo bondi noo, a ye a yitandi. Sabally be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko de dipitewolu, dipite buŋo ye siiloo soto ka President Adama Barrow ka a bondi a la makaamoo to. I be wo ke la ɲaameŋ wo le ka a impeach walla ka a foɲondi a la palaasoo to, a ye a yitandi. A ko anduŋ faŋ seedoolu be ate bulu, meŋ ye a loŋ ko i bambanta dipite buŋo si sembe noo meŋ na, ka President Adama Barrow ka a bondi a la makaamoo to, tubaaboolu ka meŋ kumandi impeachment de, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Mamadou Sabally, meŋ mu UDP moo faramansandinŋo le mu a ti jee, a ko a kumata de, a ko UDP-nkoolu ye i la jikoo tu Ousainou Darboe kaŋ, anduŋ faŋ a la foɲo palaasoo ɲiŋ to saayiŋ teŋ, a ko a maŋ hawulamaayaa de. A ko moolu meŋ be presidentyaa la banku doolu kaŋ meŋ joko America, a ko wolu le siyaata Ousainou Darboe ti, muŋ ne ye a tinna a te ke la president ti bankoo kaŋ. A ko muŋ ne a te ke la president ti, Mamadou Sabally ye ɲininkaaroo ke. Biriŋ m be continue la kibaaroo la, Standard le ye wo safee, ŋa Foroyaa fanaŋ cika i la kibaari talaa Lamin Fati wo le ye ɲiŋ doo safee. Ko senelaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Upper River Region tundoo la, i fanaŋ ye kumakaŋolu fayi tumoo meŋ na President Adama Barrow ye a kankulaa nuŋ koomanto. A ye tiyoo daa miŋ ye a loŋ ko mansakundaa be a saŋ na wolu la, i ye a yitandi. I ko President Adama Barrow, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, a ye a fo meeting-olu to taariŋ taariŋ, a be meŋ na teŋ meŋ mu Meet the People store ti. A ye a kankulaa jee ko ɲinaŋ mansakundaa be tiya toonoo saŋ na 32,000, 32,000, mansakundaa be tiya toonoo saŋ na wolu la, i ye a yitandi kibaaroo to. After the president made this announcement, i ko president biriŋ a ye ɲiŋ kankulaaroo ke, ɲiŋ kibaari talaa ɲiŋ waatoo taa, puru ka taa ka diyaamu senelaalu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo tundoo la. I ko jamaa bi jee faŋ senelaa Maa jamaa bi jee, hani saayiŋ i be biisiri la kunkoolu to, puru ka i la tiyolu kafu ɲoo ma, ka i naa fee suwo kono, a ye a yitandi. A be moolu kono miŋ ye a loŋ ko kibaari taalaa diyaamuta i ye, wolu le Moriba Kamara aniŋ Suwaibu Wali, wolu bee be Bantundiŋ ne, Wuli East tundoo la. I ye a fo faŋ, i ko President Barrow ye ɲiŋ kankulaaroo meŋ ke teŋ, meŋ mu 32,000 ti per ton, 32,000 puru tiya toonoo, i ko niŋ i ye a juubee aniŋ seruntaa, ɲinaŋ taa le fisaata de. Bari i ko wo bee ɲaa wo ɲaa, a maŋ nafaa soto senelaalu ye, niŋ a tara tiyoo daa walla fiiri feŋ koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko moolu la baluwo be laariŋ wo le kaŋ, niŋ wolu maŋ talaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari i ye a fo faŋ, i ko niŋ senelaalu ye i la ɲiŋ tiyolu waafi, i fanaŋ ka taa meŋ saŋ wo le mu maali bootoolu, sukuru bootoolu, aniŋ feŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka baluu wolu le la, bari wolu be sele kaŋ ne luŋ wo luŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Senelaalu ye a fo Foroyaa newspaper ye. Ibrahima Jawla aniŋ Ɲaalin Dramé, minnu ye a loŋ ko wolu bota Kundam Mafati, i fanaŋ diyaamuta, i ko the price is not good for farmers, considering the price of fertilizer. I ko ɲiŋ daa president ye meŋ kankulaa teŋ, a maŋ beteyaa senelaalu ye, niŋ i ye jambandoo juubee, i ye a waafi senelaalu ma meŋ na, aniŋ i naata a juubee, i ye tiyoo daa ke meŋ ti, a maŋ nafaa soto senelaalu ye, a ka munta Kundam Mafatinkoolu ye a fo. According to them, itelu la kumakaŋo to, i ye a fo faŋ, i ko hani a tara faŋ a tiyoo be meŋ na teŋ, walla fertilizer santa meŋ na, walla itelu ye fertilizer saŋ meŋ mu jambandoo ti, i ye a saŋ meŋ na ɲiŋ samaa meŋ tambita, niŋ i ye wo juubee aniŋ ɲiŋ 32,000, i ko i be meŋ waafi la, walla i ko i be toonoo saŋ na meŋ na, a ka munta doroŋ, toonoo mu dalasi 2,000 le ti, niŋ i ye a yirika, senelaalu ye i la yirikaroo ke. Even 4,000 or even 40,000 per ton is not good for farmers. I ko hani a tara 40,000 le mu, mansakundaa ye i la tiya toonoo saŋ na wolu la, a maŋ nafaa soto senelaalu ye. I ye i miira faŋ, i ko niŋ i ye a juubee, a ka munta baluwo be koleyaariŋ ɲaamiŋ, itelu ka feŋolu mennu saŋ, aniŋ i ye jambandoo saŋ meŋ na ɲiŋ samaa tambila, a ko itelu la miiroo to, a ka munta de, a maŋ nafaa soto de, GGC be tiyoo saŋ kaŋ meŋ na, i ye a yitandi ko itelu faŋ, i te i la tiyoo waafi la Gambia Groundnut Corporation ma ɲinaŋ na, Ibrahima fanaŋ ye a yitandi kumakaŋo to. Fo Bulli Mbaalo, from Saare Mamadi, ate fanaŋ diyaamuta miŋ ye a loŋ ko Tumanna tundoo la, aniŋ Yoroba, mennu be Jimara. I ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ kibaaroo miŋ ye a loŋ ko president ye a fo teŋ, i ko a beteyaata, bari niŋ i ye a juubee, niŋ i ye i miira seruŋ na, i ye tiya toonoo saŋ 28,000, 28,000, ɲinaŋ i ko 32,000, niŋ i ye wolu compare, 14,000 walla 4,000, i ye wo le kafu a ma, i ko ɲinaŋ ne fisaata seruŋ ti, wolu ye a yitandi kumakaŋo to. One Alieu Camara from Kulari. Alieu Camara miŋ ye a loŋ ko ate bota Kulari de, a fanaŋ ye a la miiroo yitandi de. A fo faŋ, a ko ɲiŋ groundnut season, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu tiya sanjaanoo ti, a ko ate te a la tiyoo waafi la juuna ɲinaŋ de. A be batu la fo May karoo kono, walla June karoo kono, samaa naa la, a bi taa luumoo to a la tiyoo waafi jee. Bari niŋ i ye a juubee a ko hani seruŋ, ate ye wo le ke, niŋ i ye a juubee faŋ, a ko ate ye bootoo dantaŋ ne waafi, miŋ ye a loŋ ko bootoo fula dammaŋ, a ye wo le waafi May ka taa June kono, a ye dalasi 7,000 le soto. Wo ka meŋ yitandi, tiya bootoo wo tiya bootoo, a ye a waafi dalasi 3,500 le la, a tiya bootoo fula dammaŋ. A ko woto i ye daa meŋ fo teŋ, a te taa a la tiyoo waafi la de, a be a la tiyoo muta la a bulu le fo May ka taa June, a ye taa luumoo to a waafi jee, a te a waafi la mansakundaa ma, senelaalu wo siita. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Lamin Fati muruta naŋ line o to, niŋ ŋa a soto koteke, ŋa a dundi kibaaroo kono. Yes, Lamin. Abaraka Ibrahima. Very good. A ka munta i ko President Adama Barrow diyaamuta ka jaabiroo ke birijoo ɲiŋ na kuwo la, miŋ ye a loŋ ko moolu be wo le fo kaŋ, ko kodoo ye meŋ lee kaŋ, a daa sikata santo baake le. President ye muŋ ne fo nuŋ? Yeah, komi ŋa a fo ɲaameŋ na, a la meeting meŋ keta kunuŋ Koli Bantaŋ. Moolu sotota jee diyaamulaalu kono, mennu ye a loŋ ko i ye a bulandi diyaamoolu kono, kuwo be siyaa, diyaamoo be siyaa, bari wolu fanaŋ naata bula diyaamulaalu kono, i fanaŋ ye a fo i ye ka a fo ko birijoo ɲiŋ na karoo la. Niŋ a tara tarifoo ɲiŋ te bondi noo la fereŋ ka a kala. Woto meŋ be beteyaa la fanaŋ ye a mumoo bondi, diyaamulaalu fanaŋ ye wo fo jee. So, waatoo meŋ na i pareeta ka jaabiroo ke, minister meŋ ye a loŋ ko a marata luuroo la karoo la, Ibrahima Silla, wo le foloo diyaamuta kuwo ɲiŋ na. Bari a ye a fo ko president bi naa la a be kuwo too labaŋ na. Bari a ye meŋ fo moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti komi ko birijoo ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a te tu noo la wo ɲaa, because China mansakundaa le dépense ɲiŋ ke pour ka birijoo ɲiŋ dadaa. Anduŋ i niŋ i kumata ɲiŋ ne la, birijoo ɲiŋ bandiŋo fanaŋ, sanji 2 a be wo le ke la China la maroo foloo. Wo koolaa i si naa naa birijoo ɲiŋ hand over Gambia mansakundaa ma. Woto sanji 2 wuccoo ɲiŋ, wo le be keriŋ hani teŋ. So a maŋ pare foloo, a maŋ timma foloo, wo be timma la 2023 la December le, wo time baŋ na. So woto, bari wo fanaŋ janniŋ wo tema, feŋ ne ɲanta tara, i ɲanta tara feŋ ne landi la birijoo ye pour ɲiŋ kamma ko, but sanji 2 ko niŋ meŋ tiɲaata jee, wolu le be a dadaa la. Bari saayiŋ teŋ niŋ wo sanji 2 tambita, so feŋ tiɲaata jee, mansakundaa responsibility le mu pour ka a dadaa. So birijoo kuwolu maŋ sona, wo le ye a tinna i ɲanta ka feŋ ne landi ko birijoo ɲiŋ ye, pour i si niŋ kamma i si a dookuu noo meŋ na niŋ a ye problème soto. So wo daliiloo le jooroo ɲiŋ saabu jee. Yoo, fanaŋ naata waatoo meŋ na, ate ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti komi ko, driver olu ye, a ko driver olu ye taa jana Farafeɲi, i ye taa i ye karaŋ jee to, komi jooroo be ke kaŋ jee ɲaamiŋ, i ye wo karaŋ, wo tumoo i ye naa a muru naŋ jaŋ, because woto, niŋ i ye a juubee vanolu ka joo meŋ na dalasi 100, jaŋ to a ka joo dalasi 200, dalasi 50 le la. So wolu maŋ complain wo kaŋ, wolu be taa kaŋ wo kaŋ ne. Woto jaŋ ntelu fanaŋ ɲanta muɲa la le ka sabari wo kaŋ. Bari a naata meŋ laa wo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, a ye threatenoo meŋ laa jee, wo le mu ko a ye silandiroo meŋ laa drive wo le jee, wo le mu ɲiŋ ti ko itelu ye feeroo le soto saayiŋ meŋ be feere kutoo meŋ naati kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti komi a ye bus 100 le demand naŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le kumandi naŋ, wo ɲanta ka naa, niŋ wo naata, busoo taama la baadaa ɲiŋ na, northern side ɲiŋ na, busoo le be tara la taama la jee. So wo tumoo, driver ɲiŋ niŋ a diyaata i ye i ka taa, niŋ a diyaata i ye i maŋ taa, bari busoo ɲiŋ be kasaara la, wo duŋ be kari juloo, kodoo joo la le, aduŋ a be kari sel la biriijoo duŋ kaŋ ne ka tambi. So kuma ɲiŋ ne tara jaabi. Kabiriŋ President Barrow ye wo fo, driverolu ye muŋ ne fo, kabiriŋ i be react kaŋ a la kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo? Driverolu ye muŋ ne fo? Well, driverolu niŋ jamaa maŋ ɲoo soto noo diyaamoo la, bari ŋa dantaa mennu soto ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, maybe president ye wo muta threatening le ti, or a ye a muta silandiroo le ti, meŋ ye a loŋ ko a be a samba kaŋ itelu kaŋ, bari wo maŋ itelu samba dulaa to. Because itelu ye a loŋ ne ko, hani gelegele baa meŋ ye a loŋ ko a warata, niŋ i ye wo londi ɲiŋ baadaa la, niŋ a maŋ faa, a te taa noo la. Moo fula, moo saba te sii noo la gelegele kono, i ye a fo ko, meŋ ye a loŋ ko moo 23 karoo le taa, i ye a fo ko i be wo le samba la Ɲaakoyi, i be a samba la dulaa doo to. So, woto, niŋ a ye wo fo, niŋ i ye busoo naati, a duwaata ɲaa wo ɲaa, moo 20 ye santulaa be wo le taa la. Aduŋ niŋ a maŋ faa a te taa la. So, this means, siloo ɲiŋ be naa ke la, a bota ɲaamiŋ, a be sayi la wo le ɲaama, a be ke la one way le. Wo tumoo one way le be nuŋ jee, siloo be tiɲaariŋ wara, bari saayiŋ, niŋ i ye a juubee système meŋ bi jee, moto ndiwolu le bi jee, c'est place le mu, mennu ye a loŋ ko i ka moo woorowula taa, wolu le bi jee. Niŋ moo danta naa la doroŋ a si faa, waati ti jee, waati silata jee, moto si taama noo le, a ka moolu jindi. Bari saayiŋ niŋ busoo naata jee, busoo fo be moo woorowuloo taa noo la le ka taa wolu jindi, ka muru naŋ ka naa koteke tukuŋ fanaŋ. So busoo tiɲaa noo ye a yila wo le ɲaama baŋ. So wo ɲanta consider la le. So i ye a je ko, itelu ye a je ko mu silandiroo le ti, bari silandiri meŋ mu wo maŋ itelu samba dulaa. Because hani niŋ a tara doolu ye a fo ko komi ka bo Kombo ka taa Basse, busoolu be taama kaŋ jee le. Bari fo i ye gelegele niŋ moto doolu harijee soto la jee le. Because moo doolu bi jee mennu ye a loŋ ko i ka bula wolu la le. Because busoo sotoo maŋ ke komi wo ɲaama. So wo ye a yitandi ko wo maŋ ke silandi. I ye a fo i la kumoolu kono le ko driverolu ɲiŋ ka munta biriijoo ɲiŋ, i ye wo bula jee le. Biriijoo duuma i ka bori wo le to. I ye wo ke noo ɲaadii le? Biriijoo duuma, komi niŋ i naata baadaa ɲiŋ maa fanaŋ, keesoo bi jee daameŋ ye a loŋ ko i si duŋ noo biriijoo koto le ka finti karadoo ɲiŋ na. So i ka wo le use niŋ i la gaara soto baadaa la, i ka duŋ biriijoo ɲiŋ ne koto wo maa fanaŋ, baadaa, baa janjaŋ ɲiŋ ne, i ka taama wo le la, ka finti ka siloo taa. I buka sele biriijoo kaŋ, i ka sele manoo kaŋ fo niŋ i futata checkpoint to daameŋ, niŋ i bi naa futa checkpoint to, i ka sele manoo kaŋ wo le to, a ka a tara biriijoo i ye wo baŋ ne. So i ka taama wo le ɲaama, niŋ i ye passenger naati fanaŋ i ka i naa dulaa to i ye i jindi jee. So passenger mennu ye a loŋ ko i te muru noo la kote ka sele biriijoo kaŋ ka taama ka taa marché kono, wolu ka baraajoo koteke ka taa, wolu ye siloo dii baraatiyolu la, mennu ye a loŋ ko fanaŋ i wulita, i be dookuwo la saayiŋ. Baraatiyolu la diyaamoo kono, i ye a yitandi ko saayiŋ itelu fanaŋ ye i la système murundi naŋ ne saayiŋ, i ka a ke ɲiŋ ne ti, baraa naani le ka dookuwo ke somandaa, ka bo talaŋ 7 somandaa ka taa fo talaŋ 2 somandaa, tilibuloo kaŋ. Baraa naani le ka dookuwo ke, niŋ wolu tenketa wolu fanaŋ ye, baraa naani doolu fanaŋ ye naa, wolu fanaŋ ye a daamuta wo talaŋ 2 ka taa fo talaŋ 7 suutoo kaŋ. So, fo mennu ye a loŋ ko wolu le be Basse, fo a fota i ye le ko biriijoo ɲiŋ maŋ tara kodi joo la jee, wo le ye a saabu kabiriŋ jooroo ka be ke la, a kuwo ɲiŋ ye tereŋ. Muŋ ne ye a tinna a kuwo ɲiŋ itelu ye a miira nuŋ ko biriijoo ɲiŋ be a use la free? Driverolu ye wo le fo i ko wo nene maŋ fo itelu ye, itelu niŋ i la kaccaa, niŋ fonkoolu ka kaccaa le waati waati, bari i ka meŋ fo i ye wo le mu ko biriijoo be ke la free le. Anduŋ waatoo meŋ fanaŋ na biriijoo ɲiŋ be jooroo ke la jee, i te driverolu consult, i niŋ i ɲanta sii la, i niŋ i ye kaccaa, i ye a juubee, a sosoo kana ɲoo faa, ɲoo kana sosoo faa, bari moo doo ke, i naata doroŋ, i ye i la price londi i faŋ ye. Bari kunuŋ minister Garma Silla ye wo kumoo bayi le, because a ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, janniŋ ɲiŋ be ke la, a siyaata kari niŋ feŋ ti, i be ɲiŋ kuwo négocier kaŋ, i naata le i niŋ governor kaccaata, from there, i niŋ stakeholders aniŋ members meŋ be URA, i niŋ i bee kaccaata ɲiŋ kuwo la le. From there, i naata a ye siiɲaa saba sii, wo meŋ siyaata i ka taa Radio Basse, i ka ɲiŋ kuwo kaccaa jee, i ye radio programme soto a la pour moolu bee ye a kalamuta, ka a fo ko i ye time dii October kono, a la end maa fanaŋ jooroo ɲanta start la ɲiŋ biriijoo to. Ko bari saayiŋ moolu kana fo itelu maŋ bo wo kalama, wo kumoo maŋ ke tooɲaa ti. Pour minister ye wo kumoo bayi le podium to kunuŋ. So, bari niŋ a tara minister be wo le fo kaŋ, driverolu be a fo kaŋ i maŋ a moyi, a te ɲiŋ dulaa ɲaa, fo moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu ye a fo le ko a ka munta wasiifaalu keta le. Bayiri jamaalu bi jee mansakundaa ka i buloo tiliŋ le, i ko i ka jamaa filindi le. Well, itelu kende driverolu niŋ i taata le jee niŋ i ye kaccaa soto, bari i la driver ɲaatonkoolu niŋ mennu diyaamuta i ye meŋ fo n ɲe wo le mu ɲiŋ ti ko itelu maŋ bo a kalama, i maŋ i nene meŋ inform ka a fo jooroo be ke la jee niŋ inform price o la. Bari itelu ka meŋ fo niŋ a ye a tara feŋ feŋ price o ɲiŋ te jii, a te bo noo la jee, oto ye price o talaa, because i ka meŋ fo ko taxi driverolu, niŋ i ye i miira taxi driverolu la, ite ye Ɲaakoyi niŋ Basse teema 25 le ti. Saayiŋ ite be tandi naŋ, i ye moo taa, moo luulu taa, i cross taa, i ye 50 dalasi joo. I taata Basse fanaŋ, i ye moo luulu taa kono, i be cross kono, i ye 50 dalasi joo. A munta ko wandi motoolu le be itelu bulu. So, labaŋ, at the end of the day, i be meŋ la moto tiyolu faŋ, i buka naa wo soto. So, wo ye a kendi ko doolu bi jee, i be i la motoolu muta ke la le. So, janniŋ ko itelu ye a je ko doroŋ oto, i be kacca, i taa garage la i faŋ ma, i kana sila bridge kaŋ. Niŋ i ye wolu taa ɲaakoyi i la normal price la, i ye naa tindi jee. I ko niŋ a tara wo te ke noo fanaŋ, oto ye price o kafu. I ye price o kafu, ite la paasoo daa kafu. Hani a tara dalasi 15 i ye wo le laa a kaŋ, a keta saayiŋ dalasi 40 ti ka bo ɲaakoyi ka taa jana. At least wo kono i si i la versement soto noo jee le, i si bridge o joo noo jee le. Wo le fisiyaata, bari fenkoo be daameŋ to teŋ, ɲaatonkoolu fanaŋ maŋ kande wo la pour que paasoo daa kafu. So wo le ye a tinna woto itelu fanaŋ taata sii i faŋ ma wo dulaa. Lamin Fati, Foroyaa la kibaari taalaa meŋ be Upper River Region, wo le be diyaamoo kaŋ wo ɲaama meŋ be dendiŋ bridge o ɲiŋ na kuwo la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye daa londi a ye, ko niŋ i be sele la i be meŋ joo la, aniŋ niŋ i be jii la i be meŋ joo la, meŋ mu 50 ka taa wo ye santo la, a ko President Barrow ye a fo ko i ye taa karaŋ moolu ma meŋ ye a loŋ ko wolu le ka taa bori Senegambia bridge o ɲiŋ kaŋ, wolu maŋ complain, wala wolu maŋ kumboo, itelu fanaŋ maŋ ɲaŋ ka kumboo de. I ko Senegambia bridge-nkoolu maŋ kumboo, president ko ali fanaŋ kana kumboo, mennu be Basse tundoo la. Hani saayiŋ m be tu la Basse le, President Adama Barrow be continuer kaŋ a la Meet the People tour la, meŋ ye a loŋ ko a niŋ banku diŋolu be ɲoo je kaŋ ka diyaamu kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la suula kuwolu ti. I ko wo kono, President Adama Barrow a ye beroo laa, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la a la partiyo, National People's Party, i la bureau meŋ be Upper River Region. A ye a beroo laa, meŋ ye a loŋ ko i be pareeriŋ pour ka bureau loo wo dulaa to, meŋ be Basse tundoo la, a yitandi. Shortly after the laying foundation, biriŋ president o ye ɲiŋ beroo laa fo ka pare, a diyaamuta kibaari taalaalu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le niŋ a be siloo kaŋ. A ye a fo faŋ, a ko a la partiyo meŋ mu National People's Party ti, a bi jaŋ ne pour ka tu jaŋ. Wo ye a tinna faŋ a be pareeriŋ, a tinna a ye ɲiŋ sinfaa taa, pour ka foundation o laa meŋ ye a loŋ ko wo loŋ structure ti, ka a laa taariŋ taariŋ bankoo kaŋ, a yitandi. We starting the construction of our NPP bureau here in URR. M be a daamuta kaŋ pour ka n na bureau loo Upper River Region tundoo la jaŋ, bari a te ke la jaŋ dammaa ti de. A be ke la bankoo bee le kaŋ ti, dulaa to taariŋ walla tundoolu bee kaŋ bankoo kaŋ, National People's Party be bureau soto la, n fansuŋ bureau, a yitandi. National People's Party, bayiri nte le mu i la president ti, anduŋ nte le fanaŋ mu secretary general ti, meŋ mu NPP ti. N lafita faŋ, pour m be luwaasoolu meŋ laa daariŋ taariŋ, wandi buŋolu to, wo se daŋ ɲaameŋ, ŋa n fansuŋ bureau loo, i be a je la ko de, n na moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be tundoolu to taariŋ, n na supportaalu se tara dulaalu soto, i se partiyo bambandi, i be a je la supportaalu niŋ partiyo la barumaalu, i se dulaalu soto meŋ ye a loŋ ko i be sabati la dulaalu meŋ to, president o ye a fo kibaari taalaalu ye. He stated that the building here's own infrastructure. A ko faŋ, a ye a start ɲiŋ luŋo looroo meŋ na, ɲiŋ dulaa to jaŋ pour que i fansuŋ infrastructure loo, meŋ mu i fansuŋ buŋolu ti, supportaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu kanuntewolu ti, aniŋ i la executive olu, tundoolu kaŋ taariŋ, i se tara dulaa to NPP tuwaa la jee, i be a je la partiyo bambandi jee, anduŋ a naata kumandoo ke parti doolu la, a ko i se yaaka NPP la de. President o ye yaamaroo ɲiŋ dii. As the president and leader of the NPP, nte le mu president o ti anduŋ ɲaatonkoo fanaŋ National People's Party, moo bee ye nte loŋ meŋ na, wo le mu non-infrastructural development. Yiriwaa kuwo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ye President Barrow loŋ wo le la de. Wo kamma la wo ye a tinna faŋ ŋa ɲiŋ sinfaa daamuta jaŋ pour ka n na bureau loo Upper River Region tundoo la jaŋ. Anduŋ m be kumandoo ke kaŋ parti toolu fanaŋ na, pour i se yaaka President Barrow la, m be meŋ ke kaŋ jaŋ, a yitandi. Following the conclusion of the president's remark, i ko president biriŋ a ye a la ɲiŋ kumoo baŋ, a la parti kanuntewolu ye i moyi kooma faŋ, i be a fo kaŋ, ntelu maŋ ke fuwaare parti ti de, ɲiŋ partiyo maŋ ke fuwaare parti ti. I ko i ye i moyi kooma i be ŋunuŋunu kaŋ wo la, i ye a yitandi kibaaroolu to. However, the funding of the structure, i ko kibaaroo ɲiŋ, walla kibaari taalaa ko de, meŋ ɲiŋ structure walla ɲiŋ bureau, i be meŋ loo kaŋ jee, i maŋ a fo i ye kodoo bondi daameŋ de, kibaari taalaa ye wo fanaŋ safee. Over the years, i ko ɲiŋ saŋolu meŋ bee tambita, President Adama Barrow ye moo jamaa ye kumandoo ke, ko i se a saata moolu ye, i la partiyo meŋ mu NPP ti, i ka kodoo bondi mintoo le, bari ko hani saayiŋ, a ka munta jaabiri maŋ soto kuma ɲininkaaroo ɲiŋ na de. Nonetheless, the critics have accused one businessman, i ko de, walla jalayiraalu ye i buloo coodi safaarilaalu la meŋ ye a loŋ ko business laalu le mu, ko wolu le be President Barrow la partiyo ɲiŋ, i be a sponsor kaŋ, wolu le be a kooma, ka kodoo dii a la, meŋ ye a loŋ ko a be dulaalu loo kaŋ taariŋ taariŋ, moolu jalayiraalu fanaŋ ye wo fo, kibaari taalaa safee a la kibaaroo to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Workers Union disappointed with massive pay rise proposal for Speaker Nams. Yoo, Standard be a safee kaŋ waatoo meŋ na ko Workers Union niŋ i ye wo moyi wo le mu dookuulaalu la kafoo meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko a kuwo ye i jiki la teyi, a maŋ diyaa i ye, i ye ɲaakuyaa kuwo ɲiŋ na fanaŋ baake. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko depite buŋo la kuntiyoo aniŋ depiteolu, i be i la karifaajoo aniŋ fanaŋ muntafaŋ koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i be wolu le soto kaŋ, tubaaboolu ka meŋ kumandi allowances la. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a selendi. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko itelu be a fo kaŋ de, ka a je ko faŋ ko ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko mennu ye karteo fayi i ye, mennu ye a loŋ ko wolu mu naamu joolaalu ti bankoo ɲiŋ kaŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu be detoo kono, politicienolu mennu je ko député wo buŋo la speaker aniŋ a la députélu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu be fankamaayandi kaŋ bankudiŋolu la, i ye a yitandi. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko i niŋ Standard ye a talaa, i ko i be a tara la ko de, Workers Union, i ko a kuwo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i la jikilateyoo ɲiŋ a semboo warata a kuwo ɲiŋ to baake. I niyo kuyaata a kuwo ɲiŋ na, a maŋ diyaa i ye fanaŋ. Ka a je ko de a ka moolu meŋ ye a loŋ ko jamaa le ye i ke jee, i ye karteo fayi i ye. Itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i balanta ka jamaa hati, i be i faŋ fankamaayandi kaŋ fuwaaroolu niŋ doobaalu la, i ye a yitandi. They don't even propose anything for the poor working masses. I maŋ feŋ landi moolu ye mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be dookuwo la i la bankoo ye. Fuwaaroolu mennu be bataariŋ, i ye i ɲaa laa wolu kaŋ, itelu be i faŋ fankamaayandi kaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu lemu pensionaalu ti, wolu pareeta dookuwo la saayiŋ i be siiriŋ, detoo be laariŋ i kaŋ, i buloo maŋ i koo beŋ, ba feŋolu daa be koleyaariŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, dookuu maŋ soto, moolu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, i maŋ dookuwo soto. Wo ye a saabu fondinkewolu faŋo, i ka bankoo bula, ka taa niŋ kooma siloo la, ka taa tubaabuduu bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo bee ɲaama député buŋo, i ye i ɲaa laa ɲiŋ kuwolu bee kaŋ, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye itelu faŋo la karifaajoo lafaa, aniŋ munafaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ i faŋo ye, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu lafaa bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. The union urge members of the National Assembly to center the debate. I ye moolu kumandi la, mennu ye a loŋ ko wolu le be député buŋo to, ka a fo kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko i be a kacaa la, i ye a londi kuwolu kaŋ, meŋ je ko ka senoo yiriwandi bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a je bankoo be a faŋo daaɲini noo la ɲaadii le, ka i faŋ tarandi domoroo la karoo la, dookuu bundaalu be yele la ɲaameŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, puru ka a je, a luŋ wo luŋ feŋ daa koleyaa meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, feŋolu daa be wajabi la, wo be artee noo la bankoo kaŋ ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Workers Union miŋ ye a loŋ ko wo lemu dookuulaalu la kafoo ti meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko a kuwo ɲiŋ kuyaata itelu ye baake. Député buŋo meŋ mu speaker aniŋ fanaŋ niŋ députéwolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ meŋ landi i faŋo ye, puru ka a je i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka i faŋo la karifaajoo lafaa, i ko a kuwo ɲiŋ maŋ diyaa i ye de, a kuyaata i ye baake. Gambia dookuulaalu diyaamuta. Kamanta députéwolu la ɲiŋ simfaaɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye walata, tilimbaliyaa lem miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tiliŋo ti, ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be i faŋo joo la kodi jamaa baa la, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i la allowanceolu faŋ, wo le siyaata moo doolu la karifaajoo ti miŋ ye a loŋ ko is absolutely wrong. Député, ka tambi diki wo bee la, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko budgetoo meŋ je ko ate ɲiŋ siifaa miŋ ye a loŋ ko Musa kumandi self-serving budget la. A be laariŋ puru moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be santo, i be i faŋ munafaŋ noo la a budgetoo ɲiŋ na ɲaameŋ, aniŋ i ka meŋ kumandi equitable distribution of wealth, jamaa la naafuloo puru ka a talaa niŋ siloolu la meŋ be mantaa beŋo yele la moolu bee ye, ka moo doolu la alihaaloo faliŋ. A niŋ wo siloo foota ɲoo koo la, a maŋ tara laariŋ wo kaŋ. I ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo sabatindi bankoo kaŋ puru ŋa taama wo la ɲiŋ sanji naalaa. A be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mantooroo a be wo le la la bankoo la fankoo kaŋ, aniŋ koleyaa ka wo warandi moolu kaŋ. Wo bee ɲaama ite niŋ i la kodi jamaa baa kari wo kari, i ye tara suwo ɲiŋ kono, anduŋ hani i la munafaŋo faŋo, mennu ye i ke place to, a buka futa moo jamaa la. It's really unfortunate. Yeah, a maneeta baake, ko tumaa ye a fo i ɲaameŋ doroŋ, député buŋo la, ko i ko, ntelu bi jaŋ, ntelu te n faŋ fankamaandi noo la fuwaaroo le meŋ ye a loŋ ko wolu le ntelu kii jee. Anduŋ ne ko ŋa a fo i ɲaameŋ last week, niŋ i ye n na député buŋo la taarikoo juubee, ka munta banku diŋolu. Députélu maŋ député kuwo boyi la, bari Gambia fansoto aniŋ saayiŋ teema, because last regime miŋ ye a loŋ ko wo lemu Jammeh la time ti, i ka i kumandi rubber stamp le la, i ko former government ye feŋ feŋ naa fee, a beteyaata, a maŋ beteyaa, i ka soŋ ne. Wolu bota jee, n ko saayiŋ falindiroo keta le, n be luwaa kendoolu soto la le, n be député kendoolu soto la le. Bari Mandinkoolu ka meŋ fo doroŋ, niŋ i be kaaba la, kaanaa la boroo la, ka munta, kuutoo la boroo la, kuutoo le maŋ a keeɲaa la. Ɲinnu fanaŋ naata, ŋa a miira i be luwaa faliŋ na, ŋa constitution o meŋ ye a loŋ ko million jamaa dunta jee, a futata, i ye a throw away, i ye a bayi, meŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ luwaa maŋ faliŋ noo. Koteke fanaŋ, i niŋ feeroolu ka naa puru i be i faŋ fankamaŋ la ɲaameŋ, banku diŋolu be continuer la, wolu be fuwaareyaa. Niŋ itelu mu député soobewolu ti, saayiŋ teŋ faŋ i ɲanta ka meŋ ke, wo lemu ka mansakundaa la spending ɲiŋ ka a cut, mansakundaa ka kodoo dundi daameŋ, mennu maŋ nafaa soto, i ye a talaa baake, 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 i ye a duŋ baluwo to. Bari banku diŋolu, niŋ i ye moo wo moo ɲininkaa saayiŋ teŋ, i ka meŋ complain wo lemu baluwo be koleyaariŋ, baluwo be koleyaariŋ. A maŋ ke président si ɲiŋ bee ke noo. Executive be mansakundaa, wo le marata the head of government la. Bari dookuu baa mansakundaa taamandiriɲaa, wo be député le bulu. Bari kuu jamaa bi jee, itelu le ka soŋ a la, itelu le ka balaŋ. Baake, moo si a jiki nuŋ, kabiriŋ budgetoo ɲiŋ landita i ɲaakoto, kabiriŋ i ye waati dii i la puru i ye a karaŋ, kabiriŋ itelu pareeta, i ɲanta minister murundi la le, ka a fo a ye ite taa budgetoo dadaa banku diŋolu ye, meŋ ye a loŋ ko a be ke la banku diŋolu la budgetoo ti. I ye a loŋ budget fula le, banku diŋolu la budgetoo bi jee le, ntelu la budgetoo bi jee. So, a ka munta ntelu la budgetoo wo le tambita. Banku diŋolu la budgetoo maŋ naa naŋ de. Meŋ ye a loŋ ko wo le be banku diŋolu nafaa la, wo maŋ tara ate ɲiŋ budgetoo ɲiŋ kono. Meŋ be jee wo le moo doo be mee la semboo to ɲaameŋ, wala i be tara noo la jee ɲaadii le ka heavy infrastructural development olu ka wolu sponsor bankoo ɲiŋ kaŋ, a tara nuŋ ko ite la fankoo maŋ tara beteyaariŋ. Minister faŋo ye a fo a la kumoolu kono le ko, feŋ jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko ate ye wolu yitandi a la statementoo ɲiŋ to, wolu maŋ reflect, wala wolu maŋ yitandi ate faŋo la budgetoo ɲiŋ to, estimate to, miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le yitandi. Taamandiriɲaalu a lafita ka mennu taa, wolu maŋ finti kodoo la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko ate le be wolu landi kaŋ dipiteolu ɲaakoto. Wo ye a yitandi le ko a gap le bi jee, ate be meŋ fo kaŋ aniŋ a be baara kaŋ meŋ na, seŋo niŋ bankoo. Muŋ ne ye a saabu la dipiteolu be wo siifaa kondoŋ na taamandiroo kono, daameŋ ye a loŋ ko there is proper check and balance ka taamandiroolu naa fee naŋ bankoo la sambaɲaa ɲiŋ to. Ɲiŋ be a yitandi kaŋ ne ko bankoo la directionoo, siloo miŋ ye a loŋ ko m be wo le taa kaŋ, dipitee maŋ tara jee miŋ ye a loŋ ko a si a artee noo, ka a je ko a kuwo ɲiŋ a ka naa ke. Hani bii m be tenteŋ na kondoŋ executive la juloo la, anduŋ niŋ wo keta a te ke la bankoo la nafaa ti. Bayiri executive mu moo dantaŋ ne, dipiteolu wolu lem people's representative ti, wolu le be moolu tooyaa la. Niŋ wolu maŋ a kata noo jamaa ye, then kana jiki ko kuwolu bi taa ɲaama. Anduŋ, fo i be a kata la jamaa ye, fo i te a kata la i ye, nte maŋ kontaani wo la. Bari taamandiri buloo meŋ ti, moolu be meŋ je kaŋ, wo a maŋ kamunta, a maŋ moolu ɲaa faa de. Even the fifth legislature, wolu si president la presidential tour, i ye a ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kuntu, ka a bondi 10 million, the proposal estimate ka naa fee naŋ 6 million. This sixth legislature won't do that. 10 million was proposed to them and they approve it. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i sonta a la puru president ye taa bankoo bee muruŋ muruŋ la million 10 ka wo londi. Wo ye ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu bi jee, wala moo doolu bi jee maŋ sewo kuwolu ka taama ɲaamiŋ bankoo bee muruŋ muruŋ ɲiŋ na. Doolu be a suggest kaŋ faŋ puru i ye a bondi bankoo la mara kono. A keta tumoo le la, tumoo miŋ ye a loŋ ko kuwolu be koleyaariŋ baake. Moo te a jiki la ko wo expenditure siifaalu be increase la. In fact, reducing them, i be i talaa la baake, a ye ke bankoo diŋolu la nafaa ti. I te a fo noo la president ye i la too ɲiŋ kuntu, i te president la too kuntu noo la, bari itelu faŋo be yillaa kaŋ ko m bi naa ɲiŋ ne ke la. N lafita n faŋo la karifaa lafaa la, n lafita n faŋo la alawansoo lafaa la. I te diyaamu noo la mansa ye. Niŋ i buloo maŋ seneyaa, i buka moo doo tilindi noo. Absolutely. Yeah. Kamunta waatoo banta le fereŋ fereŋ, janniŋ m be finti la ŋa ɲiŋ kankulaaroo dii ali la mennu ye a loŋ ko wolu le be m bulu jaŋ. Dobonkundi Sport Committee, ɲiŋ kankulaaroo bota wolu le bulu. Ka a yitandi jamaa bee la ko i la nawetanoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu football beŋo ti miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ jee, tournamentoo ɲiŋ. Miŋ ye a loŋ ko i la diaspora miŋ ye a loŋ ko mennu be bantala bankoo kaŋ, jee diŋolu i ye meŋ sponsor. I ko saayiŋ a ka munta liiroo sutiyaata toŋ na de. Finaloo ɲiŋ a be ke la December karoo tili 14, 2022, a be ke la saatewo la fiiloo faŋo to jee miŋ ye a loŋ ko wo le be Dobonkundi, i ye a yitandi kankulaaroo ɲiŋ to. Wo kamma la, i ko i be moolu walla moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be a kuwo kooma, i la ɲaatonkaa koto miŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la physical and mental ability ti, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee, i ko ɲiŋ ɲoo seeyaa, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye wo bambandi, anduŋ a ye moolu la baadiyaa sunkuru baake wo dulaa to jee, anduŋ a be continuer la ka wo ke, i la tournament naalaalu miŋ ye a loŋ ko. I lafita wo le maabee jee, anduŋ i be buuɲaa kumandi la jee. A bee kono governor meŋ be CRR, Ousman Bah, i la sport chairman meŋ be CRR, Honorable Bah Kanyi, aniŋ a la entire sport committee, i bee buuɲaa be jee. Regional referee chairman meŋ mu Ibrahima walla Bura Silla ti, a fanaŋ buuɲaa be jee. Alikaaloo meŋ be Dobonkundi, Alhaji Seku Sama, a fanaŋ buuɲaa be jee, aniŋ saatee moolu mennu bee be jee, aniŋ mennu ye a loŋ ko i be bantala bankoo kaŋ, i niŋ i la dimbaalu, i bee buuɲaa kumandi jee, aniŋ saatee koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dandaŋo la jee, i maŋ ɲina wolu fanaŋ na, ko finaloo ɲiŋ, i fanaŋ buuɲaa be jee. Lord Mayor meŋ be KMC, Talib Ahmed Bensouda, i ye a kerekere buuɲaa jee, ate le mu chief guest of honor ti wo luŋo la, anduŋ a patron, aniŋ patroness, ko feŋ, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ be meŋ kankulaaroo meŋ tii kaŋ teŋ, moolu la buuɲaa aniŋ i la maabewo jee, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a buuɲaa be wara la baake, bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ko taarikoo i lafita wo le ke la, puru ka grassroot football walla footballoo miŋ ye a loŋ ko a ka ke saatewolu to taariŋ taariŋ, puru ka a yiriwandi a soko ba Dobonkundi saatewo to, miŋ ye a loŋ ko wo le be wo dulaa to. The committee wishes to thank the entire membership. I ko committee fanaŋ be ɲiŋ waatoo taa la, puru ka moolu bee tentu ka i jayi miŋ ye a loŋ ko wolu le be Dobonkundi, soko i la diaspora committee le mu baŋ, saatee moolu le mu baŋ, minnu ye a loŋ ko i ye i buloo kafu i ma, naafuloo la karoo la, walla faasaaroo miŋ ye a loŋ ko i ye a ke i la, fo ɲiŋ kuwo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a keta, fo saayiŋ liiroo sutaata toŋo to. Finaloo ɲiŋ, a be ke la December karoo tili 14, 2022, a be ke la Dobonkundi, i ye moolu bee buuɲaa to kumandi jee. Hani bii doroŋ, ali si hakketu doroŋ, ŋa ɲiŋ kankulaar doo ke koteke. Omar Sonko, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko fondinkewoo le mu, n na siyoo be sanji 13 le. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko a filita kabiriŋ arijuma luŋo, hani fo saayiŋ i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a je. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ka munta i la dimbaa moolu be jaahaliriŋ a la kuwo la baake, a bota daameŋ wo lem Bakau Kachikally ti. Anduŋ wo ɲaama i ko a ka bori daameŋ wo lem traffic light Westfield Senegambia turntable, a ka bori wo maafaŋo ɲiŋ ne la. Bari ko a la dimbaalu ye a kata baake puru ka a la telephone number ɲiŋ kumandi, bari i buka a soto noo, anduŋ i ye kuwo ɲiŋ, i ye a report police station to. Motoo miŋ ye a loŋ ko a ka wo le borondi, wo mu BJL 6875 T, wo le motoo ɲiŋ na number plate o ɲiŋ ti. Dukare niŋ meŋ ɲaa ye a je, ɲiŋ number kumandiŋ kana meŋ fo ali ye, 432, 9420 432, wala 922 5533, 922 5533, wala 720 2551, 720 2551. Wo nomba ɲiŋ kumandi, niŋ a tara nuŋ ko meŋ ɲaa ye a je, a too mu meŋ ti wo lem Omar Sonko ti, taxi driver wo le mu a ti. Ŋa moto ɲiŋ na number plate o ɲiŋ, ŋa wo le falee wo ɲaama, 6875 TBJL, wo le mu number plate o ɲiŋ ti. Dukarandi meŋ ɲaa ye a je, i ye a la dimbaa moolu maakoyi, a bota daameŋ, wo lem Bakau Kachikadi. Hani saayiŋ kankulaa to, Rohey Chorr, meŋ be Tallinding Bantaba, ko a la suitcase o meŋ mu a la waliisoo ti, a ye wo le tu motoo kono kunuŋ talaŋ 4 ka bo Tallinding ka taa Westfield. A ko biriŋ a futata Westfield ka jii puru ka Banjul motoo taa, a ɲinata a la waliisoo ɲiŋ na motoo kono meŋ mu taxi ti. A ko ɲiŋ motoo kono walla ɲiŋ waliisoo kono, dindiŋ feŋolu le bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu le siyaata jee, wolu le be waliisoo ɲiŋ kono, jamba keremaa le walla waliisi jamba keroo le mu. A ko niŋ meŋ ye ɲiŋ waliisoo je walla taxi driver meŋ ye a loŋ ko niŋ i be i lamoyi kaŋ, a ɲinata a la waliisoo la i la motoo kono, i si ɲiŋ nombalu kumandi, 77 77 947, 77 77 947, walla hani saayiŋ 22 43 772, 22 43 772. Meŋ na suitcase o walla meŋ na waliisoo jolonta a ma walla a ɲinata a la motoo kono, wo mu Rohey Chorr le ti Tallinding Bantaba. Hani bii doroŋ, kankulaarolu to Lamin Silla, UDP 100%, Group 1 to Group 5, wolu le ko i be a fo la jamaa bee ko i niŋ Mama Jali be tuluŋ be a ke la Semeka Janneh Hall, December karoo tili 3, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, a be kumaasi la wulaaroo talaŋ 7 ka taa wo santo la. I ko wo ɲaama faŋ meŋ mu chairman o ti wo le mu Lamin Silla ti, president mu Baby Aisa le ti, vice president o Maki Wali, secretary general mu Fanta Kamara le ti, advisor mu Ɲaako Njaay le ti, Ɲimma Dabo aniŋ fanaŋ Baasi Silla. Anduŋ wo ɲaama organizing team meŋ be jee wo le Sana Marina, Fatou Jallow aniŋ fanaŋ Fanta Dabo. Meŋ mu auditor general ti wo mu Ɲimma Ceesay le ti, treasurer Aja Ma Fanta Jaiteh. Wo ɲaama i ko ate ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko wo luŋo la, meŋ be ke la Sister of the Night, walla Sisters of the Night, wo lem Buri Banjul Rohey Malick Lowe, Aida Silla, aniŋ fanaŋ Madam Sonko, Fatoumata Trawally Ceesay, Ramu Sabally, Tida Kijera, aniŋ fanaŋ Fatou Duwanda Marong meŋ be UK, wolu le be ke la Sisters of the Night. Brothers of the Night be ke la Honorable Mamadou Sabally, Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, Honorable MC Cham Junior, Honorable Yaya Menteng Sanyang, Honorable Mohamed Kanteh, Honorable Ibrahima Dibba, Honorable Karim Touray, i ko wolu le be ke la Brothers of the Night. Mothers of the Night be ke la Auntie Fatou Maron Ceesay, Auntie Safia Hydra, walla Sifai Hydra, Auntie Sifai Hydra, Binta Chati, Natu Jallow, aniŋ fanaŋ Ajiyam Seka, Aja Sukay Naka, Aja Yamundaw Yabo, wolu le be ke la Mothers of the Night. Niŋ Fathers of the Night be ke la meŋ ti wo luŋo la, wo le mu Madi Balajo, Umar Trawally, Falan Sonko, Modou Ceesay, Fodé Lee, Lamin Sabally, wolu le be ke la Fathers of the Night. Child of the Night be ke la Fatou Saidykhan ne ti, Empress, actress of the Empress Fatou Saidykhan, wolu le be ke la Child of the Night, walla wo le be ke la Child of the Night, Empress Fatou Saidykhan, aniŋ fanaŋ i ko wo ɲaama Chief Guest of Honor, wo be ke la meŋ ti wo le Honorable Lawyer Ousainou Darboe. I ko wo ɲaama faŋ i be UDP la executive olu bee buuɲaa to kumandi la jaŋ aniŋ UDP diŋolu. Lamin Silla, UDP 100%, Group 1 to Group 5, wolu le ko i niŋ Mama Jali be tuluŋ be a ke la Semeka Janneh Hall, December karoo tili 3, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, a be kumaasi la wulaaroo talaŋ 7 ka taa wo santo la. Hani saayiŋ m be tu la Semeka Janneh, Mandiŋ Bumbaa fanaŋ ko i be janjumbaa soto la jee December karoo tili 2, 2022, m be meŋ kono teŋ, kankulaaroo ɲiŋ taata teŋ ne. Tiketoo ye ali ɲininkaa dalasi 100 la daa to niŋ meŋ be duŋ na. VIP 500 dalasi, wo lemu kuni kumbaalu ti. December karoo tili 2njaŋo, Mandiŋ Bumbaa, i niŋ Freedom Kambeŋ Band, kana fo moo ko, Semeka Janneh Ground, Senato, m be teema. A be to fono la, bari m baalu be kontoŋ na, siki ka niŋ be kika timata. Wo le Mandiŋ Bumbaa ti, i be janjumbaa meŋ ke la December karoo tili 2njaŋ, Semeka Janneh Hall to, i ko a kana fo moo ko. Baa kuloo ka kuma ɲaameŋ de, a ka munta ɲiŋ na ɲiŋ programme o diyaata le fo bari. Hani kankulaarolu to doŋ, Samason GRA aniŋ Alkuraana karaŋo i ka meŋ ke Sheikh Abubakar Kemo Jaiteh Jeye, Njaba Kunda, ɲinaŋ be ke la siiɲaa konontonjaŋo ti, ɲinaŋ taa be ke la sibiti luŋo le, December karoo tili 10, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama kankulaaroo ɲiŋ a be bo la Alfaa Baa bulu, Imam Alhaji Sidi Muhtar Jaiteh, meŋ be Njaba Kunda, Alhaji Sambu Kaba Jaiteh, meŋ be Dinkira kiliŋo to, Alhaji Famara Binta Jaiteh, meŋ be dulaa kiliŋo to, a fallaaloo Konte miŋ ye a loŋ ko a be Bani le, Kemo Janke Jayte miŋ ye a loŋ ko a be Njaba Kunda le, aniŋ fanaŋ Janko Binta Jayte miŋ ye a loŋ ko a be dinkiraa kiliŋo to, Alhaji Karamori Tuku Jayte miŋ be dulaa kiliŋo to, Alhaji Laŋ Karamo Jayte miŋ be dulaa kiliŋo to, Alhaji Seku Mama Sise miŋ be dulaa kiliŋo to, Mabali Nato Jayte miŋ be dulaa kiliŋo to, aniŋ fanaŋ Alhaji Mamadu Handa Jayte miŋ be dulaa kiliŋo to, Janko Sawo Tarawale miŋ be dulaa kiliŋo to, Alhaji Sambu Nata Jayte miŋ be dulaa kiliŋo to, Alhaji Janko Dumbuya, Alhaji Janko Nduya Jayte, Kante, miŋ ye a loŋ ko wo bee be Njaba Kunda le, Suleiman Sawane meŋ be Njaba Kunda, Malik Jaŋ meŋ be Njaba Kunda, wolu aniŋ fanaŋ kankulaaroo ɲiŋ a be bo la Sefo Alhaji Jaŋ bulu meŋ be Njaba Kunda, Dembo Jaabi Gasama meŋ be Njaba Kunda, Alkalo Alhaji Lalo Jaabi Jayte meŋ ye a loŋ ko a be Busura le, aniŋ fanaŋ Imam Suleiman Jayte meŋ be Busura, Alhaji Janko Nduya Kante miŋ ye a loŋ ko a be Njaba Kunda, wolu le ko i be a sindi la jamaa bee la, ka bo Gambiya jaŋ ka taa fo Senegal, ko saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ ziyaare miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Sheikh Abubakar Kemo Jayte jee, ɲinaŋ taa be ke la December karoo tili 10 be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono Njaba Kunda. Ɲiŋ ɲaama kankulaaroo ɲiŋ i be a sindi la His Excellency President Adama Barrow, i be a sindi la a ma. Governor meŋ be North Bank Region, Lamin Saidykhan, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Police Commissioner meŋ be Kerewan, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Mamadou Lamin A.L. Bojang, miŋ ye a loŋ ko wo lem chairman ti Kerewan Area Council, i be a sindi la a ma. Honorable Suleiman Sakho, Central Badibu, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Sanku Kinte, Alhaji Sanku Minte, miŋ ye a loŋ ko a be Kiyaŋ ne, Karantaba, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Tala Karamo Tuba, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji wala Tala Alhaji Makele Jayte, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Tala Famara Jayte aniŋ a la dimbaalu. Lawyer Ousainou Darboe, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Imam Alhaji Jula Ba Dampa Nokunda, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Imam Sidiya Jaata, meŋ be Taslima, i be a sindi la ate fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Alhaji Jajuli Sedi, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Wo ɲaama kankulaari kiliŋo ɲiŋ, i be a sindi la fanaŋ Sumbundoo ma, miŋ ye a loŋ ko ate be Casamance le, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Sankun Jaabi, i be a sindi la ate, meŋ be Ɲandanki, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Karamba, meŋ be Karamba Masembe, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Bamfa Jaabi, miŋ ye a loŋ ko a be Sikunda, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Masirendiŋ Sankun Jaabi, miŋ ye a loŋ ko a be Koli Bantaŋ, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Faraba Jayte, meŋ be Daka, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Jaata Jayte, meŋ be Daka, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Tala Alhaji Tima Jayte, a la dimbaalu miŋ ye a loŋ, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Mamadou Corno Baake, i be a sindi la wo fanaŋ ma. I be a sindi la Tala Ba Kalilu Jayte, a la dimbaalu miŋ be Kawuru, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Imaamoo aniŋ alkaaloo miŋ ye a loŋ ko wolu le be Jaara Japine, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I be a sindi la fanaŋ Alhaji Janko Maha Jayte miŋ ye a loŋ ko a be Birikama le. Dembo Saho miŋ ye a loŋ ko a be Birikama le. I be a sindi la wolu bee ma. I be kankulaaroo ɲiŋ, i be a sindi la Jonkunda Jayte miŋ ye a loŋ ko a be, i be a sindi la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a be Sabiji Neema le, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Karamba, Alhaji Kairaba Mamandiŋ Jayte, meŋ be Bundu, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Lalo Sise Jayte meŋ be Bundu, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Tala Lalo Kutu Jayte, a la dimbaalu meŋ be Bundu, i be a sindi la wo fanaŋ ma. Tala Mamadu Jonsaba Jayte, a la dimbaalu meŋ be Kombo, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Alhaji Kemba Gasama meŋ be Banjul, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. I ko saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ gamoo, miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke, saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Sheikh Abubakar Kemo Jayte jee, Njaba Kunda, ɲinaŋ taa be ke la December karoo tili 10 be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono Njaba Kunda, i be jamaa musilimoo bee kumandi la jee. Meŋ ye kankulaaroo naa fenende, wo le Mamadu Memuna Jayte, a la nomba mu meŋ ti wo le 262 4868, 262 4868, wo nomba sumandi. Hani saayiŋ kankulaaroo to, ka a fo kafoo meŋ Strive for Gambia, ko i be seneyandiri baa le ke la miŋ ye a loŋ ko wo lemu general cleaning exercise ti, i be a ke la Brikama marché le to. Wo kamma la ko i be moolu bee buunaatoo kumandi la puru i naa ka kafu i ma, ɲiŋ seneyandiroo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke la Brikama marché to, a be ke la December karoo tili 10 ne, 2022. Wo kamma la chairmanoo aniŋ ɲaatonkoolu mennu bee be ɲiŋ kafoo kono, aniŋ kafudiŋolu bee, i ko i be ɲiŋ waatoo taa la, puru ka ɲiŋ kerekere buuɲaa ka a dii chairmanoo la meŋ be Brikama Area Council ka a buuɲaatoo kumandi jee, mayor meŋ be KMC, i be a buuɲaatoo kumandi la jee. Anduŋ mayoress meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, a buuɲaa fanaŋ bi jee, aniŋ i la kafudiŋolu bee. Wo waatoo fanaŋ, walla ko i be ɲiŋ waatoo fanaŋ taa la puru ward councilolu mennu bee be Gambia jaŋ, soko mennu be West Coast Region tundoo la, ka i buuɲaa kumandi jee, aniŋ mennu be KM aniŋ Greater Banjul area, ka a yitandi i la ko i la buuɲaa fele. Wo ɲaama i be kumandoo ke kaŋ political partyolu fanaŋ bee la, depiteelu mennu ye a loŋ ko i bee be bankoo la bantabaa to, musu kafoolu lem baŋ, fayee kafoolu lem baŋ, aniŋ kafu koteŋ mennu bee be bankoo kaŋ jaŋ, ko i naa i ka kafu i ma, baa Bari ɲiŋ be ke la jontaŋolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a ke la bankoo kaŋ ɲaa. Strike for Gambia ko i be ɲiŋ waatoo fanaŋ taa la pour ka kerekere buuɲaa dii Tutu Jallow la, miŋ ye a loŋ ko musoo le ye a loo dulaa suutee bankoo la yiriwaa to, i be a buunaatoo kumandi la jee, a ye naa kafu i ma. In the same vein, i ko ɲaama fanaŋ, i be kumandoo ke la kibaari janjaŋ bundaalu bee la, pour i si naa i se maabee ka ɲiŋ kuwo janjandi, pour ɲiŋ sinfaa meŋ i be a taa la teŋ. Wo kamma la i ko i be kumandoo ke la fanaŋ market vendorolu miŋ ye a loŋ ko wolu le waafirilaalu ti marché to, pour wo luŋo la, pour i ye kafu i ma, ka ɲiŋ marché seneyandi bari ndandaŋo la seneyaa, wo ɲanta ke la moo bee la ɲantoo le ti, a ye a yitandi i la kibaarolu kankulaaroo to. Hani saayiŋ wo ɲaama, chairmanoo meŋ be Strike for Gambia, aniŋ kafu diŋolu ɲaatonkoolu mennu bee bi jee, i ko i be ɲiŋ waati kiliŋo fanaŋ taa la, pour ka ɲiŋ yitandi dulaa moolu bee la dende, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te ke la, a te daŋ na doroŋ Brikama Area Council, i be waatoo taa la fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i be a janjandi la bankoo la karoo doolu la faŋ, miŋ ye a loŋ ko a be ke la continuer kuu le ti, pour ka bankoo seneyandi, i ye a daamuta Brikama garage to walla Brikama marché to, bari a te daŋ na wo la, i bi naa i be continuer la Lamin Kerewan, i bi taa Serekunda, Bakau, Banjul, Sukuta, Brufut, Tanje, Sanyang, Gunjur, Kartong, Foni, aniŋ dulaa koteŋ to taariŋ taariŋ bankoo kaŋ. We are planning to set up a committee. Ko i be a kata kaŋ fanaŋ walla i be ɲiŋ planoo ɲini kaŋ ka committee fanaŋ londi miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la kafoo ti, a be taa la regionolu bee to taariŋ, North Bank Region tundoolu la baŋ, Mansa Konko, Central River Region, URR aniŋ dulaa koteŋolu to. Ko janniŋ wo teema, i be kumandoo ke la banku diŋolu bee la, pour i naa i ye kafu i ma, pour ka ɲiŋ kuwo ka a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a bambandi la, ka dulaalu seneyandi wo kamma la. I ko i be ɲiŋ waatoo fanaŋ taa la, pour ka maakoyiroo ɲini moolu bulu, miŋ ye a loŋ ko i lafita ka i maakoyi jooraŋolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu lemu seneyandiri jooraŋolu ti, miŋ ye a loŋ ko i se i maakoyi noo, dipitewolu lem baŋ, walla political partiyolu lem baŋ, fayi kafoolu lem baŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye i faŋ noo, aniŋ moo koteŋ miŋ ye a loŋ ko i ka maakoyiroo dii, i se i maakoyi jooraŋolu la, miŋ ye a loŋ ko i be suulala a la baake i la ɲiŋ seneyandiroo to, fo ratoolu lem baŋ, gulofoolu lem baŋ, maskisoolu lem baŋ, pususoolu lem baŋ, walla hani jiyo faŋ, niŋ i se i maakoyi noo, a ka munta a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be i kontaani na baake, a be i sawarindi la dookuwo kono. We are really going to be very grateful. N be kontaani la baake, ali la waatoo la miŋ ye a loŋ ko moo wo moo naata ka i buloo kafu n ma, naafuloo la karoo la baŋ, walla jooraŋo la karoo la baŋ, a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko n be a bisimila la, anduŋ n be a buuɲaa la, n be a horoma la, a ye a yitandi. Wo ɲaama i ko niŋ meŋ lafita kumakoo soto la ɲiŋ seneyandiri baa to miŋ ye a loŋ ko Strike for Gambia be a ke la Brikama marché to, i se ɲiŋ nombalu kumandi, 779 2229, 779 2229, walla 50 44 722, 50 44 722. Strike for Gambia, i la ɲaatonkaa koto miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la chairmanoo ti, musoolu baa, a be a fo la moolu ye ko for the Gambia, our homeland. Gambia n na bankoo, ali ŋa a seneyandi. Wala baraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7 fo saama, inshallah. Talaŋ 11 ŋa naa ŋa tontoŋ ka naa kibaaroo dii ali la ɲiŋ suruwaa kaŋo la. Wo ɲaama, ala baraka.